Pini dak Borjan constituency dak Miji Kro, dak kapathu aklam along, dak Borjan constituency ke adon aphai abang ke don 6371. Lapen arong abang ke dak pangrumpet pen ke don 90, mane 90 houses ladak do. Lapen ke a population, mane aphai, monit aphai ke dak abang ke 85,537, 85,537 do. Lasi pini dak ahavar ta thekpik, lapen penang aphai ta chetonglo. Lasi don manglitum, mo penang atum pinpur alo dak nangpilo. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke dak school building pen chenglok, boundary wall pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pinpur alo nangpilo. Halahai pinpur alo isi isi pen kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen keteng ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don manglitum. Don manglitum, neliphan dak penang atum nang-arjulo, lapen ke dak Sainik School kebi, laso alam aphuthak ta mesenlo pu abang ta alangtum pangdak ponlo. Borjan constituency ke akopai thekpik. Neli pudamji abang ke, je laso solar project kepachengji pu abang ke West Karbi Anglong. Hadak Khanduli along, Meghalaya pen Karbi Anglong laso interstate border along, amat dak government atum survey lo, hadak abang ke rejected. Aphi ako pithuji pulo inter district border, Langkaijan along, amat hadak ke wildlife sanctuary pen chitibok ong pu amat, hadak abang ke ako pithuthedet. Longni ka-rejected aphi, dak abang Borjan constituency along abang ke, dak abang ke nangtum akopai lo, lakh isi hini kali, kuti isi hini kali, la total project tangdet pen dak ke kuti phli, mane 4000 crore, kuti 4000 a-scheme don manglitum dak ke. Lapen ke dak local atum voreng varsai kelongji, bang 1000 ke dak local atum si longpo don manglitum. Dak ke indirectly lapen directly ta dak sakori longdunpo, bang 1000 atum. Dak ke Bithung Rengthama atum pen dak nangchejok un-e. Dongkamukam atum pen dak nangchejok un-e. Nangtum jongsi kachipi ahin dolo pulote, neli constituency atum aphan nanglitum nangpipon chomoi lo banghini. Seta dak ke top priority kelongvekji ke dak Borjan constituency arat atum si longpo pusi nangtum aphan dak ke nang kaida prasa pen pachini lo. Lapen ke kopilo kelongji, ladak area atum an ke dak tovar pen chenglok. Ladak tovar ta tiar pidet padung rai an ke latum si black topping atovar, paver block atovar. Lapen ke akejoi pensi current ta nangtum aphan nanghinpipo, lapen bill ta pinangnelo achiklo chiklo ta. Akejoi pensi nangtum lata long-ikpo. Lapen anpar tame, mane ne alongle do, badak ahemphu do pulote, haladak open challenge nangpatum ke dak tangka poisa longle, kelongji ke dak atum si longji don manglitum. Dak atum si longji, dak atum si longji, dak atum si, dak atum si voreng varsai ta longji, dak atum si tovar pen chenglok, dak ladak pen chenglok dak kachethor amya kejoi pen ta, dak local atum si longji don manglitum. Lasi nangtum aphan nangpachini-iklo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke, je angton kelongji abang ke, dak nelitum ta ko-an ma, dak revenue sharing abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council ta longdunpo, lapen 53 a constituency ta kachingthur amo, ladak pensi ilitum isi isi pen scheme dengponpo, longpo pusi nangtum aphan pachini-iklo don manglitum. Hini abang ke nangtum akopai, Sainik School alam. Sainik School abang ke neli kebi ningkan ke neli constituency alongsi kebiji pu. Alongle ta do. Thik helo. Lapen Rongkhang constituency MP bari Moren Sing Bey kaita pen ta chingvailo. Haladak Cheksong along along le pitang nangpo. Hala nelitum ta chingvai-etlo. Longmiso MDC constituency, Rongkhang constituency. Hadak ta aphi neli mathalo, mo West pondet pu nangpuli hadak ta bibedetlo. Aphi abang ke non dada Raju Tisso kehai, speaker a constituency chinglo jong damlo, haladak adim pa develop nang, hadak le Sainik School binang pu amat, hadak penang atum a complain pen ajok, hadak ta bibedetlo, non abang ke, dak, Langvoku alongsi bipo, 100% confirm lo, lapen ke, laso chiklo kati April achiklo anujok sompo, ladak kuti si hini kali, kuti 375, 375 crores atangka isi along wet a complex alongsi dopo. Dak kopi pilo kedo ini, dak ta third grade, fourth grade, voreng avarsai ke, dak Borjan constituency local atumsi 100% kelongji aphansi lamchak nangpilo ton bang itu. Muri atum pulo, Sainik School nangdilo pulote, dak ke, je bang atumsi nangcharli-etpo. Bang atum vangve, hadak agreement alongsi tokjir pen dolo, 80% ke local atumsi, dak lo charlidunpo 80%, Inglong aso atumsi. Neli principal secretary ta, IAS officer lo, Mukul Saikia. Lata Sainik School pensi nangkepass lo, non IAS, principal secretary, Ibon Teron, deputy secretary, alangli ta ACS officer lo, Sainik School pensi nangkepass lo. Sainik School nangkepass atum dopik, haladak aphrang retire lo, Director General of Police, DGP kemantang, abang puta Sainik School kemantang lo, lapen ke Director General of ladak CRPF, Haflong pen, hula ta Sainik School pensi nangkepass lo, IAS officer atum, ACS officer atum, IPS officer atum, doctor, engineer, pen chenglok, Sainik School pensi nangkepass lo don mangle atum. Don mangle atum, lahai school kevan loge loge, ladak kopilo, residential school do ida, je kapathu adim lato ida ke hostel, girl hostel, boy hostel doji. Lapen anpar tame, ladak mesen stadium doji, indoor outdoor, ladak indoor stadium ta doji, lapen outdoor stadium doji. La anpar tame, ladak belek belek asai ahem doji, auditorium hall pen chenglok, dak kedan avarsai dan atum theklongji, principal quarter pen chenglok, teaching staff quarter pen chenglok, lapen ke dak fourth grade, third grade a quarter pen chenglok, si Borjan constituency Langvoku area ke isi kachingthur a development, non ningkan isi hini along te, isi kethek jam asai angdeng itum theklongpo don mangle atum. Don mangle atum, ladak, mohen ino, nangtutu, lo dak university kacharli abang. Ladak bibedetji ma, mate biji ma. Ladak kebiji ke, ladak ke 100% si Langvoku area ke Sainik School pipon-ikpo, nelitum April achiklo pen kita kam kangjengpo. Don mangle atum, mohen neliphan, inut man, inut banghini atum neliphan nang. Je ladak, non Advantage Assam 2.0 along, je Karbi Anglong ta dak pine isi nangbiji. Dak nangbiji kopilo, nangbiji ke, ladak nangbilong ke kopilo le ko, lahai alam ta mo inut banghini atum la arjulo. Don mangle atum, ladak nangbiji abang ke, dak nangtum ta chinilo, dak akaprek ke nangbiji kali. Dak nangji ke, dak biogas. Biogas mane ladak bap si ke-eji. Hala bap epo, ladak bap ke pensi ako gas kabonai, oil kabonaiji, diesel kabonaiji. Lasi, ladak kopilo mane atum thanai ale kelongji ke, mohe Alvin Teron alam si neli thanpo. Je dak boreng avarsai kelongle aphai dopik. Hom kachongdat atum dopik. Lasi dak angtan kachongdat atum dopik. La Covid ahut neli kipi kapajir. Halaso aphai neli kerapdun 5000 pen chenglok, 4000 pen chenglok, 3000, 2000, 1000. Laso aphai kelang dam ateng ke Karbi Anglong ariso ejang atum angtan kachongdatun Maharashtra lapen ke Gujarat, Bangalore, Chennai, Delhi, West Bengal, Manipur laso chongdatun aphai bang 14,000 sose, 14,000 plus abangphu atumsi angtan kachongdatun. Halatum aphansi neli Covid ahut akejoi pen 5000, 4000, 3000, 2000, 1000 tangka neli Karbi Anglong Autonomous Council pen lo. Lasi don mele atum, ladak kopilo. First ke alangtum keklem cheng ke Reliance atum. Reliance a-company atum ke nangtum chiniji, Mukesh Ambani lo. Alangtum tangka ke-ong ke, alangtum asok puru, tangka puru ke-ong ke 8,000 crores 90, 8,090 crores, 8,090 crores atangka do asok puru along, nangtum non mate Google search ta nangtum theklongpo. Halaso amonit ka-invest ke Gujarat along invest lo, hadak dobomlo, bang tikibomlo, a-factory ta dolo. Lapen ke Orissa along dolo, lapen Madhya Pradesh dolo, Andhra Pradesh dolo. Andhra Pradesh along alanglitum lamdon chetoklo. Hadak Andhra Pradesh a-government atum aphan alangtum lease si kipi. Lease 99 years, halatum aphan ke, kya? Halatum ke pidetlo. Halatum pilo, latum kipi ke 7,50,000 hectare along le alangtum agreement lo lake. Lasi laso aputhak neli non tarik 8 arni, phai 8 arni, political party kedo-an, student organization kedo-an, civil organization kedo-an, ex-MP, ex-MLA, intellectual kedo-an atum aphanta neli hadak Diphu Arboretum along hangponji, lapen hangpon-etlo, alangtum aphan lo lepo. Lasi halatum aphan kipi ke, latum aphan tangka kipi abang ke, je 1 acre pen alangtum aphan ke 15,000, Central government kelongji, Andhra Pradesh government si dak tok-anglo. Je chiri isi along 5,000 alangtum pipo. Ilitum la chiri, la chiri la hisab na. Chiri isi pen 5,000 longpo. Tadi hadak abang ke 5,000 si alangtum longpo. Nelitum kachingvai ke non agreement kori la, MOU chetokte la. Nelitum aphan ke dak solar project along longle pi Karbi Anglong Autonomous Council aphan 10,000 si chiri isi nangpi, laso ateng pensi nelitum aphan ta nangpi nangji pu. Ilitum aphan ke chiri isi pen 10,000 si nangpiji. Ladak ke aningkanvang longle solar along ke, haladak abang ke aningkanvang si Karbi Anglong Autonomous Council pen chiri isi pen 10,000 atangka longji. Dak jongsi ilitum chiri 50,000 bak pilo pulote, ilitum abang ke, hadak kelongji abang ke, dak ke 50 crores ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue longpo. Lapen ke, nelitum abang pulo lease piji sitame, nelitum kipiji abang ke, ningkan isi, ningkan hini, ningkan 15 pensi nelitum nangpijipo. Alangtum nangpulo ake kom nai ta, ningkan 30 si lease nangpi nangji. Ai puke Karbi Anglong Autonomous Council a-lease kipiji, ningkan 30. Ningkan 30 piji te piji ma, pipe ma, rat ale dui ma, dote ma, pada ke mo pi alam lo. Lalo, kethom abang ke, ladak 7,50,000 Andhra Pradesh of India ke, latum voreng avarsai kelongji ke 7,50,000 abangphu ariso ejang atum, skill non skill atum, hadak indirect directly hadak atum si longji 7,50,000. Lapen Karbi Anglong laso scheme, biogas scheme pilo pulote, Karbi Anglong ariso ejang atum si 100% ke dak ke voreng avarsai longpo. Labang ke 100%. Phli abang ke neli thanpo, je aso aso ilitum rubber keklem ke, je a-market ave. Non nangtum Hanso monit aphan nangpilo, nangtum choro nangklong pen. Hanso ke Hanso ke, Mohen Nangthan ladak VDC chairman abang. Hanso ke, Monpho nangdam. Monpho si, chiri isi pen Monpho nangji, lapen kelongji abang ke Monkep. Anke ilin phlikep, ilin phlikep along neli hisap lo, Monpho lo along de, Monpho ke achili mati, achili nangpo Monpho. Anke kelongji ke Monkep, double lo he. Seta la Monpho ke minus nangpo Monpho pen. Anke Monpho pen la jonglo pulote neli hisap lo, dak abang ke suri phlikep pu ta suri nerkep si longji. Ningkan isi pen suri nerkep si longji. Arthek akiti neli arjulo Hensing Rongphar aphan, ko-an longji pu Karbi atum arthek klempik. Arthek akiti ke klemlo pulote ningkan isi longji suri sirkep. Suri sirkep. Anke laso along le kita ingthan lo. Laso abak jongsi elo pulote, chiri isi along nangli ningkan isi pen kelongji, ai kom nai lo, suri phokep. Nangli jongsi, dak jongsi nangli jongsi, ke, penes, 20 acre dak elo pulote, nangli ningkan isi kelongji, 20 acre elo pulote, lakh kre-isi tangka, inut pen longji dong nanglitum. Lakh kre-isi, along le kenangji lo. Te latum si nam ponpo. Kenam ke latum si nam ponpo. Along le hem pu kenangji lo. Pini ke nangli. Bap si kelo, laso biogas abap si kelo. Aphi achini ke bang si nangpiji. Akejoi bang si nangpiji. Achini ke akejoi bang si nangpiji. Non Hanso achini ke nam nangji nangli. Seta, laso abap achini ke akejoi bang si Reliance Company atum si nangpipo. Mukesh Ambani si. Lapen laso ke ahut nangkelangdunji technical person ta halaso company atum si bang pen si nangthandunpo. Lang ta nangji tha don nanglitum. Lang pi nangji tha. Lasi aningkanvang ta nangtum nangkechojor longpo. Ahemphu ke nangtum nangke. Pining ke nangli klem kelo. Laso along leke. Laso along leke. Laso apap ke klem kelo. Ne pining ke Hanso si ithupo pita nangke Hanso ta ithu me. Longle ke pita si kali. Seta nangli kachojor. Bang kachojor a-market kelongpo. Bang kachojorji a-iti kelongpo. Halaso agreement tarik nerkep abang neli ri, hal hal peklangpo. Alangtum ke, lake Andhra Pradesh atum, muji chetoklo, government ke chetoklo. Lasi, don mon si ilitum, ningkan isi pen jongsi, lakh pho, lakh throk, katiki un-an lo, lakh kre-hini, mane ke ongpik, chiri pharo isi klemji pulote mane ke lakh phokep ta longlok tahai lo. Mane ke chiri pharo isi lagi longji pulote kuti isi ta longlok tahai po. Lasi, lata isi kerengji avarsai itum longpo. So katiki ta itum, MLA atum pini saplo. Chiri isi ke mon ingkoi si longji. Chiri isi mon ingkoi lo pulote, ilitum, emon pen ilitum, suri isi ke hisap seta, chiri ingkoi pulote, chiri mon ingkoi pulote, suri ingkoi si longji. Seta hala ke, ai kom nai lo, chiri isi pen, suri phokep longji don nanglitum. Lasi don nanglitum, lahai avarsai ta social media alongsi kapangdak ta to, je longle kechor, longle kechor je don nanglitum. Longle ke nanglitum si ahemphu lo, je nanglitum kachotiki avarsai long-ikpo lapen kachojor avarsai long-ikpo lapen tangka poisa kelongji isi atovar, isi asai ingdeng. Don nanglitum, apor dolo, neli ningje avelo, seta, neli isi isi pen, kedo-an, a-scheme kepachun nangji aphan bor-i ponpo, lapen Kuligaon Model School, lapen ke lahai, lake Honbo English ME School, lapen Koilajan DAV ME School, lahai upgrade kuri nangji pulo, lasi kakuriji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachini jotong. Upgrade lo ke, nangtum nangpi ateng upgrade lo ke. First March arni ta. Non nangtum nangpi ateng, nangchini ateng pen, la March niphai 1 arni si lake upgrade kuri lo, nangtum nangchini ateng pen. Chupin pura nangpi ateng pen. Don mane atum, la tovar, mo hedi kena, tovar ladak henopik, laso tovar ke, la Mijik Rong atovar lapen mo het, KSA dak, Tiri Pia secretary kaningje ateng pen laso atovar keklem vekji aphan neli nangtum aphan tangdak ponlo, lapen klem pon vek pusi nangtum aphan pachini si bilam thek ponlo.